К 140-летию Алексея Елисеевича Кулаковского посвящается. Неоценимый вклад Алексея Елисеевича Кулаковского в развитие якутской литературы, его мировоззрение, философские трактаты актуальны по сей день и являются большим вдохновением, которое сплачивает все улусы, районы и города республики. Нужно только всем взяться за дело дружно, всем улусам Якутского округа. Иэйиэхсит ийэҥ илэ-бодо эҕэрдэннэн эккирэттин. Айыыһыт аҕаһын, алачахчы, алгыһынан аргыстастын. Өрүс сүнньүгэр өлөөйөҕүн, умнас устатыгар умсаайаҕын. Айхалынан айанна, уруйунан уһун, мичилинэн биһиги диэки биллэр. Культурный человек, вооруженный знаниями, подчерпнутыми из наук, легче извлекает все полезное из окружающей природы. Убежден, что из-за пяди земли человечество еще 2-3 века будет проливать человеческую кровь в ужасных и глупых войнах, пока цивилизация и наука окончательно не восторжествуют и не уничтожат традицию и варварство. Цель общества – поднятие культуры. Кыараҕастан кыыһырымтаҕайы киһи көхсүн көрдүгү кыайан санаабаппын. Улахантан уулуу турар оҕус хараҕыттан ордук соһуйбутум. Сытыы сырыылаахтан сындыыс сулуһу сыаналыыбын. Ситэ бэринньэхтэн сир ийэни билэбин. Дьолтон дьоҕус баҕалаах баар, муҥтан булан аһаабат баар. Үчүгэй дьүһүнтэн үөрбүт сирэй көрдүгү өрүү өйдүөбэппин, ынырык дьүһүнтэн ытаабыт сырай курдугу ыһылыы билбэппин. Үчүгэй суолтан үөрүнньэҥ майгы үтүө суол буолар, куһаҕан суолтан куруубай майгы баар, кутурҕаннаах суол. Өлүү өттүттэн өһүргэс итэ көрдүгү өрүү өйдөөбөппүн. Ахсым алдьархайдан аат алдьанара баар айдааннаах суол. Тохсун өлүүттэн сурах сууйуллара баар суостаах суол. Кырыыс муҥҥуттан кырдьар баар диэн кырдьаҕас үгэтэ. Суор муҥҥуттан сорсуйар баар сордоох суол. Омук нуҥаҕыттан ойоҕо суох баар ооҕуй муҥа. Эргэ кэпсээнтэн эрэ суох баар эрэй муҥа. Правдив девиз В борьбе обретешь ты право свое, и правдива пословица «На Бога надейся, а сам не плашай». Что такое красота? Это роза, цветущая только один день. Что такое молодость? Это благо, съедаемое временем. Что такое сила и здоровье? Это богатство, которое можно потерять в одну секунду, в одно мгновение. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол. Саха талыытын кытта самдайдаар атас буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскэ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын. Көй көмүс өрдууну көҥүлүнэн үөдүт, иэримэ көмүс дьиэни иилээн, саҕалаан тэнит. Сыһыы-сыһыы муҥунан сыспа сиэллээҕи сытаан сырыырҕат, хотон-хотон муҥунан хоноҕор муостааҕы хотон холботто. Таптаан саҥарабын, таһарахтатыма, эйэргээн этэбин, эрэйдэнимэ, кыһанан тыллаһабын, кыыһырыма. Күүстээх үрэх күрэлгэнин курдук күдэн байдан, халаан уутун халҕаһынын курдук халыан харчылан. Үрэх-үрэх баһын үмүрүтэ тардар үлүскэннээх үптэн. Тайҕа-тайҕа баһын тайаммахтаан ааһар талааннаах сырыылан. Элбэх-элбэх сири эргийэ сүүрэр, эҥсиилээх кэпсэтиилэн, уобалас тухары ордук санатар улахан суолталан. Бар дьоҥҥор баттанар күнүгэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол, хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ халха буол. Россия в настоящее время стоит почти наравне с могущественнейшими государствами Западной Европы во всех отношениях – и в военном, и в политическом, и в умственном. Это доказывается тем, что некоторые государства боятся России, некоторые ищут союза с ней. Хорошие стороны существуют непременно у всякого народа, в обычаях, нравах и законах ли, или в каком-нибудь научном отношении. Если нам будет не разрешено в ближайших степенях администрации, то идти настойчиво, вплоть до Думы и царя. Саха айыы саҥнаах санаатын астыннаран саргытын салай, дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан дьолун туругурт. Үс дойду өйүн түмэн, өрөгөйүн үрдэт. Тоҕус улууһу тоторор кумалааннарын дурдата. Аҕыс улууһу аһатар араҥнарыҥ аҕата. Сэттэ улууһу иитэр ириэнэхтэрин ийэтэ буол. Бардамы бахтат, дохсуну тохтот, көддьүнү күөй. Арыы үрдүгэр аараҕа дагдатыма, үчүгэй үрдүгэр мөкүнү көбүтүмэ, кырдьык үрдүгэр сымыйаны ытыарыма. Якутские пословицы будут нужны не для одних только ученых при научных изысканиях, но они еще более нужны для своих интеллигентов и участия молодежи, оторванных силой обстоятельств от родного языка. Төрөтөр оҕон төлкөлөннүҥ, иитэр сүөһүҥ күрүөлэнниҥ, аан алаһан алгыстаннын. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыттан арахсыаххар диэри абырыы сырыттыннар. Күн айыы улууһа күн сириттэн күрэниэххэр диэри күрүө-хаһаа буоллуннар. Киэргэллээх аатын кэнэҕэскигэ диэри, кэтит Сибиир киэлтэтин тохору, кэнчээри ыччат кэпсээнигэр киириэхтин. Власть должна служить народу, а не народ власти. Трудно только начало, а раз будет брошено семя, то оно даст скорые всходы. Общество должно быть образовано с ведома и разрешения правительства, ибо всякое нелегальное общество нестойко и бессильно. Үрдүк үтүө аатын үйэттэн үйэҕэ диэри үрүн күн анныгар. Өһүккэ, омукка үргүлдьү сүүрэн өс хоһоонугар киириэхтин. Үгүс үөрүүлээх күнүнэн уһун уруйдаах олохтон, саалбат саргылаах саастан. Развивать своих детей при посредстве материнского языка – это великое неоценимое счастье для каждого из мелких народов. Чем культурнее и развитее народ, тем у него богаче язык.